Аԥсни Қырҭтәылеи реибашьраан аԥсуаа иргаз аиааира алҵшәақәа разхаҵара иахыццакуамызт Урыстәыла анапхгара, аха 2008 шықәсанӡа ицоз аполитикатә хҭысқәа иаадырԥшит аԥсуаа рҳәынҭқарратә хьыԥшымра аназхаҵамха, ақырҭқәа ҩаԥхьа еибашьрала Аҟәаҟа ишдәықәлоз. Убри азоуп Урыстәыла усҟантәи ахада Дмитри Медведев аусԥҟа инапы заҵаиҩыз Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рҳәынҭқарратә хьыԥшымрақәа Урыстәыла ишазханаҵо азы. Аԥшьаша ахьыԥшымра амш аҽны Аԥсадгьыл ахьчараан фырхаҵарала иҭахаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар Реизареи Аиҳабыреи рнапхгара рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра. Нанҳәа мза 26 аԥсуаа ҳаамҭазтәи ҳҭоурых аҟны хьтәы нбанла иануп егьа шықәса царгьы. Баша ашьа карымҭәаӡеит зықьҩыла аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Ари ҳара апату ақәҳҵароуп, имҩаԥаҳгароуп, аха ҳхәыҷқәа рыцҳақәа рыԥсы ахьымӡаӡеит, аха дара рхы зқәырҵаз, убри иахынаӡаз ҳара анацәа ҳзыҳәаны игәадураны исыԥхьаӡоит, баша иҭамхаӡеит ҳәа убас иаҳҳәоит. Ари амш, нас, ари амш аԥсуа жәлар ҳзыҳәан хашҭшьа амаӡам, ари амш еиқәырхатәуп, ҳазхазымҵац аҳәынҭқаррақәагьы ҳазхарҵароуп, ҳара зегь раԥхьаӡа ҳазхазҵаз Урыстәыла дуӡӡа, убри ианакәызаалакгьы ҳара, нас, раԥхьа, нас, ҳара ҳмилаҭ маҷуп, аха иахьцалакгьы дара ҳаназхарҵа, ҳаргьы дара раԥхьа ҳхырхәоит, анацәа иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ҳазхазҵаз. Иахьатәи амш даара крызҵазкуа усуп Аԥсынтәыла азы, Аԥсны жәлар рзыҳәан, иахьа иашазаан, ахақәиҭра, ахьыԥшымра, азхаҵара. Иахьа ажәлар зегьы-зегьы гәырӷьоит Аԥсынтәыла ахьынӡанаӡааӡо, иҳадгыло, ҳа ҳақәцәажәо ажәацәа урҭгьы ҳацгәырӷьоит. Анагӡара иоуаат абри ахьыԥшымра, наунагӡа иҵегь ԥхьаҟа ҳцо, иҵегь ҳаиӷьхо, иахьа агәҭакқәа рацәоуп. Амҩа аша ҳануп, ҳазну, са сгәы иаанагоит, иҵегь ҳаиӷьхап ҳәа, иҵегь ԥхьаҟа ҳцап. Иӷәӷәаны аџьабаа адбалан ажәлар рхы ақәырҵеит. Ушьҭа ахаҭа азхаҵара аԥхьатәи ашьаҿақәа аныҟала инаркны, имаҷны ашьшьыҳәала ицоит, аха ахаҭа амш ыҟоуп, ныҳәоуп, иазгәаҳҭоит зегьы. Ари ныҳәа дууп, ари даара пату ақәҵатәуп, ари ҳаԥхьаҟа ҳара даара ус бзианы иаҳԥылоит, ҳара ахақәиҭра аиура иахьа амҩа ҳақәуп. Шьапкла шәҟазҵо егьыҟазар, зегьы акоуп, ҳара ахақәиҭра ҳауеит. Ҳауаажәлар пату ақәҵаны, ныҳәкны мҩаԥаргалароуп. Аԥшьаша аҽны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниеи аиҳабыреи апарламенти рнапхгареи аибашьра аветеранцәеи ауаажәлар рхаҭарнакцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит, убасгьы атәыла актәи ахада Владислав Арӡынба Ешыратәи имемориалтә комплекс аҟны. Аԥсуа милаҭ реиқәырхаҩы игәалашәара аҿаԥхьа ҿымҭрала ихырхәеит. 2008 шықәса ананҳәа мза 26 рыҽны Аԥсны аҳәынҭқарратә хьыԥшымра азхаҵара Владислав Григори-иԥа зегь раԥхьа идызныҳәалаз Аԥсны усҟантәи ахада Сергеи Багаԥшь иоуп. Аԥсны ихьыԥшым ҳәынҭқарран ианыҟала анаҩс, аусеицуреи аиҩызареи аицхыраареи рзы аиқәышаҳаҭра ду анапы аҵаҩра мҩаԥысит Москва, Кремль. Анаҩс Аԥсны ахьыԥшымра азхарҵеит Латынтәи Америка атәылақәеи егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.